Пироги из капусты. К капусте на этот раз я добавлю фарш, очень жирный фарш. Это будет вообще офигительно вкусный пирог. Гости! Я же не сказала, кто у нас гости будут. Гости у нас будут моя свекровь со свекром, мои родители и моя тетка. Соль, 4 яйца, можете 2, можете 3. Перчим, жирный фарш. Чем жирнее фарш, тем вкуснее будет. Тесто я вчера ночью приготовила. В час ночи, прикиньте. На деревенской сметане приготовила. Офигительное вкусное тесто получилось, наверное. Это вам не на маргарине приготовленное тесто. Это на сметане. Ой, как я люблю нюхать. М-м-м, живое. Как же я люблю тесто. Пускай пока отлежится. Это будет бомба. Еще масло добавим, хоть и фарш жирный, вообще капец, чтобы жирный был. Бисмиллахиррахманиррахим. Пирог готов и отправляется в духовку. Ну вот не умею я, дуҫтар, готовить мало. Смотрите, я пригласила всего 3 пары. С нами будет 4. Это моя свекровь со свекром, да, одна пара, родители мои, вторая пара, тетка моя, третья пара и мы. Это, считай, получается, всего будет сколько человек-то? 3 умножить на 2, 6 человек. И на 6 человек, прикиньте, я приготовила вот 2 кастрюли бульона. Прикиньте, вот тут у меня этот гусь деревенский с говядиной готовится. Вот это вообще очень огромная кастрюля. И вторая огромная кастрюля, здесь тоже вторая половина гуся с бараниной. Много раз говорила уже, что я готовлю из 3 сортов мяса, только тогда вкусно. Вот 3 сорта мяса, когда добавляешь, даже 4-5 сортов мяса добавляют, когда готовят бишбармак у нас в Абзелиловском районе. Но я не знаю, все так готовят или нет, но у нас бабушка вот так приучила нас. На бишбармак обязательно должен быть ҡаҙ, это гусь, потом говядина, конина, баранина, а из 4 оказывается. 5 уж я приврала. Альберт у нас конину не ест, поэтому я не кладу конину. Блин, а я обожаю конину, прямо обожаю ее. Ну, блин, из-за Альберта приходится подстраиваться. Охренеть, куда я столько бульона дену вообще? Заморозить у меня нету места. Дуҫтар, я буду готовить өлөш. Смотрите, я уже капусту приготовила для өлөшә, морковку приготовила для өлөшә и картошку приготовила. Это овощи я тоже все с вечера все сделала. Видите, какой я молодец. Гусь вроде приготовился. 1,5 часа готовился. Как его вот так вытащить, я не знаю. У гуся есть муйын, шея, которую моя киленька любит. Вот шея. Айгулька, приходи, есть шею. Я ее специально не выкину, оставлю для тебя. Нет, пусть сварился, точно. Так, а это что? Это навряд ли он сварился. Это у нас что? Это кто там? Барашек. Так, с этой кастрюли гуся тоже вытаскиваю. Наварила, блин. Я целого гуся сварила, между прочим. Чтоб всем хватило. Все-таки гусь очень вкусный. А в тот раз мне мама такой говорит: зачем у тебя столько гусей? Сейчас уже новых гусей начнут резать. Не бери. Что вы с ними будете делать? В смысле? Что мы с ними будем делать? Вот я уже одного гуся уже сварила. У нас мясо на ура уходит. Уже целый пах мяса. А у меня еще баранина здесь еще до конца не приготовлена. Это просто капец. Что мы с ними будем делать? Я уже вообще-то наелась. Знаменитый звездный воин Альберт, ловитель мух, повелитель мух. Ҡарағыҙ. Эй, минең кастрюлгә, себен төшөрмә минең кастрюлгә инең башы. Ни кем төшөрә, ни? А зачем мин алай? Ҡасан мин күрһәтәм, тиһәм, ҡаса, әйҙәне бересе. Белмәйем. Вот, смотрите, как ловят мух. Ринальдан күрҙек тә, дуҫтар, бына беҙ алдыҡ ошондай, не, дай покажу. Это как называется? Электромухобойка. Электромухобойка. Вот такая. Вон, ҡарағыҙ, муха нимә эшләй. этот искрится, жарится. Фу! Хәтәр воняет-то, Альберт. Давай тышта. Давай. Тышта. Ну, рәхәтләнеп давай. Где вы, мухи? Все сбежали уже, муха бойком электрический күрҙеләр. Миңә ни күрмә. Иди отсюда. Сколько стоит? Я не знаю, даже 400 рублей. 400 рублей на Вайлдберриз, дуҫтар, прикиньте. Вообще, теге на лету тота мухалар шыҡ итеп ҡала сразу же. Ни одного не Шартлай. Сейчас кое-что я вам покажу, дуҫтар. Беҙгә оят, конечно. Һаумыһығыҙ? Беҙгә оят ныҡ, Альберт икебеҙгә. Бына ҡарағыҙ әле ҡайнымды. Ҡайным килгәндә һыу һибеп йөрөй. Нимәгә һыу һибәгеҙ, пап? Нимәгә һыу һибәгеҙ? Помидорға һыу һибә. Ялҡау балаларына килгәндә күреп ҡалған, что помидоры все сухие. Ҡороған, что ли? Ишеттеңме, Альберт? Ә һин әйттең 200 көнгә бер можно ҡойорға тинең. Ай, блин, как стыдно, дуҫтар, посмотрите. Блин. Ей, ҡайным бахыр йәлләп киткән беҙҙең помидорҙарҙы. Нимә, эләктеме? Баҡса ҡарамағанға. Ана хәҙер ҡайна барып сыҡты, дуҫтар. Ҡайна проверять итте. А? Эйе. Күрҙегеҙме? Ҡайнам маҡтаны, һәйбәт тине, помидорым. Все, папа весь китте подряд һыу ҡойорға. Ярай, пап, теймәгеҙ, мин бөгөн киске ҡуяйым тигәйем һыу. Ҡуям, мин ҡуям. Лапша. А? Эйе. Мин йыйып алғайным ул. Тағы бешкән. Нимә, лапша һалайым микән бульонға или кәрәкмәй микән бульон менән ни генә бирәйем микән? Өспосмаҡ. А? Или кәрәкме лапша? А, ярай. Ошонан алып килмәре. Бына ҡарағыҙ әле, әсәйем ҡалай матур итеп кейенеп килгән. Бына какой-то паутинка кофта кейгән, матур күлмәк кейгән. Вообще матур, ҡыҙҙар һымаҡ килеп. Кейенмәй, балам, кейенмәй, кейенмәй, көсләп кейендерә. Бына мин кейенергә яратам. Ә ул Эйе. кейенмәй. Тота да тота. Кстати, Закиға кейенергә ярата. Ул еще тот модник, между прочим. Оҙон күлмәген кейә ҙә, теге яулығын бәйләй ҙә битен ябып ҡаплап. Теге домикта үткәрәбеҙ, әсәй. Домикка барығыҙ. Специально, специально алдым, как будто зур. Не, небольшой, но я тебе ширбәк принес. Бүләк кәрәкмәй, бер нәмә лә кәрәкмәй. Юҡ, Беҙ юҡ. ҡунаҡҡа Балам, ғына саҡырҙыҡ. Минең ҡыҙыма ширбәк, ул студентка. Ширбәкләр алып килде. Яратҡан ширбәктәрен Юҡ, килде. Смотрите, как из капусты вытекает жир. Офигеть, да? Видите? Он еще и остался среди этой капусты. Вот смотри, нажимаешь, смотри, смотри. Видал? Обалдеть, зато это будет офигительно вкусная капуста. Офигительная, потому что капуста любит жир. Она просто обожает жир. Прям как я. Все жирное. О, морковка свежая. Из всех свежих. Сейчас этих будем делать. Өлөш. Бушҡа ашамайһығыҙ барығыҙ ҙа фото. Бушҡа ашатмайым үҙе, фотоға төшөрөп кенә ашатам. Фото эшләйҙәр бит. Шуға бер инде фотом юҡ. Бында әйтә бер ҡатын яҙған интернетта инде. Япраҡтар, япраҡтар. Өспосмаҡҡа ҡушып давайте. Бында күп бит. Шунан беҙҙе кем ҡарай? Ҡана Как будто ҡарай тейә уларҙы. Ҡарайһығыҙ, ҡарайһығыҙ, рәхмәт балаҡайым. Ҡарайғыҙ. Беҙҙе кем ҡарай, Жан? Һеҙҙән башҡа булмай. Нәрсә тотһаң, һинекеләр кеүек. Мин торам. Азалия, давай за тебя. Мин һиңә өлөш бешерҙем. Бына. Молодец. Мам, ҡарағыҙ әле, Үҙем маҡтағыҙ. ашағың бит, үҙем ашағың бит. Уртансы ҡыҙым. Матурмы? Эйе. Үҙемә оҡшаны даже. Вообще матур өлөш килеп сыҡты. Киләсәктә лә гел ҡыҙыл аттестат, ҡыҙыл диплом, Ҡыҙарып тик йөрөтәйем. һәйбәт итеп эшкә урынлашып, Парень, молодцы. Это все наша заслуга. От матери передается. Интернет шулай тине. Отца, отца. Мама так постоянно говорит. Мама это говорит. Йәш эшләгәнең ҡарағанығыҙ булды микән? Бында башы шәп. Соображение, как у папы, как у мамы. Эй, на- Минеңке оҡшаған нимә? Эй, удар меня за- Дурочка тип уйлаған. Бара бына, как у папы, как у мамы тип әйтте. 50% слушал. Әле кешеләр мин теге әле йөрөп килдек. Әле күп инәң ашаған. Мин мин ашаған өйрәндем. Ҡоҙағыҙ осрап китте әле. Бөтә әле әсәйең оҡшаған. Ай, бес кеше әле. Мин аны барыбер киме сағында яратайым. Ябыҡ сағында яратмайҙар мине. Элек матур. Ҡалай, һин әле, һин әле йәш бит әле. Әле тауыш менән итеп торам, чистый ҡоҙағый. Әй, әле мама ла әйтә, ни ти, ҡоҙағыйҙың тауышына оҡшаған ти. Мин әйтәм, элек тә тауышым шулай ине. Тауышым үҙгәрмәгәндер инде ти. Ҡытайға ебәрһә килмәй бит әле. Беҙ уже Ҡытайға оҙаттыҡ беҙ инде. Ярай, аҫа үҙең ҡарайһың инде. Главный, алда әйбәт уҡы бит. Может, ҡусайлар баса балалар. Бына ҡыҙым диплом алғанда беҙҙе дә саҡырҙы. Ай, Алла Школға прямо школда Ай, ай, ай. поздравить ителгән. Әй, Линейкаға обязательно саҡырабыҙ Ай, беҙҙе. 11-ҙә үткәндә саҡырабыҙ. Әй, линейкаға барырбыҙ, Алла бирһә. Потому что беренсе класҡа барғанда фотоң бар бит. Һөйләп торабыҙ. Әйе, әлбиттә. Ай, ай. Минең бер нисектер балам. Ҡыбырҙай алмайбыҙ тигәсегеҙ, ана бар барып баҡсаны утағыҙ. Баҡсала эш күп, сүп баҫҡан, һыу ҡойор кәрәк. Ана ҡайным уже весь һыу ҡойоп сыҡты баҡсаға. Әле Бында бит ни? Ни, Зәки ағай, Автомат, автомат. мин баяғы сыҡты ҙа ҡараһам, ни, папа йөрөп ята, йүгереп йөрөй. Автомат. Әйе, помидорҙарға һыу ҡойоп йөрөй. Мин Төҙәлмәй әй, потом. оят булып киттем, мин әйтәм, уф, Алла. Төҙәлмәйһең, потому что күренгән бит уже, күренгән. Так что, ни, урын бушатабыҙ тиһәгеҙ, баҡсала эш күп. Аттың ни бит теге. Мин аны белмәйем. Аттың итендә холестерин юҡ тиҙәр бит. Жирында ла юҡ, вообще итендә лә юҡ ти. Мин аны белмәйем. Оказывается, аттың желчный пузырь юҡ икән. Холестерин юҡ шул. Итендә. Аның желчный пузырь юҡ. Мин аны белмәйем. Азалияға гел әйтә инем. Ул хәттем ныҡ тырышма мин әйтәм, нимә обязательно һиңә отличница булырға мени? Был ударник, икеле оценка, өстә оценка, ныҡ тырышма тием, юҡ, үҙе тырыша бит инде. Нәрсә өйрәт? Менә уҡытыусы нәрсә өйрәткән. Үҙе тырыша, ныҡ нитмә, напрягаться итеп уҡыма тием инде. Ярай, үҙе. Башым ҡайнап китә ато. Үҙе шулай тырышҡас, возможность булғас, үҙең теләгән профессия алырға яҙһын һиңә. Ошоно инде яратып тағы берне мин һәр ни таҡмайым цепочка. Әсәй ҡомартҡы итеп ҡалдырам ти. Из поколения в поколение. Ә, еще һин һандыҡ бирәм тигән бит. Бар, бар, бар. Әйе. Тора. Ара бире китсәк, квартира сезгә. Сандығы белән. Ҡәҙерле подписчиктар, ишеттегеҙме? Квартираны ҡалдырабыҙ тинеләр, һандығы менән бергә прямо. Ну, бер Первое слово дорога. 20-30 йылдан соң. Ай, ай, ай. Мин шуны яратып алғайным. Беребеҙ әйткән, 99 йәштән соң. Сәс һымаҡ үрелгән, тигән шундай кәрәк ул был Үҙең польскийны әйттең, алғанда. Яратам тигәс. Һин көмөш яратам тигәс, ҡыҙыңа шуны. Өләсәйең үҙенең теге нейен цепочкаһын һиңә бүләк итте ҡыҙым. Ә быныһы ни? Үҙеңдең Подвеска. ҡыҙыңа ҡалдырырһың. Был подвеска көмөш. Ой, спасибо. Кәрәкмәй инде бүләктәр ме тыуған саҡырған һымаҡ буш әйткәнем аттестат йыуырға тип. Оят булды. Әй, был былай ҡунаҡҡа тип әйтергә кәрәк була. Ҡотайым ҡотлай һине. Балам, шул сүҙләргә мин ҡуша алмай бит. Иң иң ҙур сүҙ әтиңә, папаңа, менә сезгә, сезнең шәйен. Анан әниеңә, анан үҙеңдә, потому что улар һиңә белемне салғандар. А ты под, под, һәм беренсе уҡытыусыңны онотма. Беренсе от основа. Ҡәйнәгә бына губка биргәндәр, миңә юҡ. Әсәй, кешегә алып килә, миңә бирмәй почему-то. Ниңә теге барып бер таш килер. Әйе, мин бөтөрҙөм. Фәрүзә генә бирә менә миңә ни Атоминың нәмәләре. Әсәй никогда бирмәй. Бына миңә ни Әй, теге ваҡыт былтыр һорап алдым шан. Иҫтәйеңме? Шан сығарып бирҙең. Сетевиктар реклама эшләй башланылар. Все, дуҫтар, смотрите, реклама Атоми. Бише, мин ана шуны үҙебеҙҙә бит магазинда эҙләй торғайным, таба алмай торғайным. Бер ҡайҙа юлға сығып барһам, эҙләйем, бит таба алмайым. Ә бына ҡалай уңайлы бит инде. Бына зуб щеткаһы ла, пастаһы ла бар. Бына ла ябыла, уңайлы. Юҡ бит ул магазинда. Әсәй беҙҙең с большим опытом сетевик. Шуға махом реклама эшләп бара. Хозяйка, что продаешь? Товары продаем. Ба Одежду хотите, вишню? барыгалар килде. Барыгалар. Нимә һатып йөрөгөҙ анда урам буйлап? Да, ребят. О, нифига себе у вас пакетики, блин. Ну так мы тут. Ҡарағыҙ әле. Ул точно, короче, барыгаларға оҡшаған былай. Ох ты. Я, короче, как-то Ой. в сторисах вас видел, вы сказали, меня только собранные привозите. Вот. Ох ты. Ребят, Әллә үҙеңдең урожайың Здесь тиҙе. остановились сейчас. Ну, почти свой урожай, да. Остановились за фотографией. Не-не-не. Ну, что ли? Не, ну чего мы ж так не Э. сделаем, чужое же. Әйҙә, әйҙә, үтегеҙ ананда. Әйҙә, әйҙә. Берлога, әй, шунда ултырабыҙ беҙ. Этого. Короче, мин быларға әйткәйнем, что ҡунаҡтар була тип, былар костюм һатырға килгәндәр. Хәҙер ҡәйнәгә, әсәйгә, Фәрүзәнигә костюм һатабыҙ. Хәҙер һеҙгә костюм һаталар. Һатыусылар килде. Молодцы, вовремя килдегеҙ, вовремя. Һеҙ любой ваҡытта килһәгеҙ вовремя киләһегеҙ. Алар да ти, әсәйҙәр кейһә, белеп торалар. Как әсәйҙәр кейһә, былар килеп етәләр. Пока ощущение, как будто они сговариваются. Ашап ҡайтып китәбеҙ. Ашап ҡайтып китәбеҙ ҡунаҡтар килде. Не, мы просто знаем, что у вас табын накрыт. Что сразу так. Чувствую, да? Чувствую. Я специально даже не ел. Нет, еще оят та он кеше өҫтәл артында кейеп У меня просто ултырмай. гнездо на голове. Ниндәй гнездо? Вон, волос туда-сюда. Нормальный волосы. Ҡара әле, һин ана Наилде. Еще баяғы әйткән була, мне еще укладывать надо волосы тигән була. Можно я в кепке посижу? Ана хәҙер Зәки ағай һине вообще засмеет. Эйе, Зәки ағай. Укладывать итергә тиһәм сәсеңде. Зәки ағай укладывать итергә. Ишеттеңме? Хәҙер Зәки ағай һине укладывать итеп бирә сәсеңде. Ҡоҙағый, бала һеҙҙеке, беҙҙеке бер нәрсә юҡ. Беҙ бер нәрсә ни өсөн яталар, нисек былай таптығыҙ аны? Миләүшә, Миләүшә. Бисәләр алдан ҡысҡырып йөрөгән, шуға шулай. Минеке бит. Мин, мин, тип йөрөгәндәр. Беҙ башҡа Һеҙ шуны йөрөгәнһегеҙ, һеҙгә ни юҡ. Почет юҡ. Ну, Ә беҙ аста әсәй менән алдан йөрөбөҙ, мин, мин тип. Шуға шулай ғына. Нашей счастливой тройки вышли костюмчики. Вот они, смотрите. Вот они, вот они, Розовые, наконец-то. голубые, черные, велюровые костюмчики на осень, дуҫтар. Бына хәҙер как раз таки. Бына. Кстати, вот, сделано. Сделано в России. Был юлы беҙ, короче, дуҫтар тектерҙек, ниҙә, Россияла тектерҙек, Ҡырғыҙстанда тектермәнек. Нимәкәй? Бының фабрикаһы простаивает, банкрот хәҙер бының фабрикаһы. Наилде фабрикаһында тектермәнек, потому что он нам скидку не сделал. Вообще капец. Да, поэтому мы решили его кинуть вообще. Тигән була. Че, как? Һеҙгә үҙегеҙгә оҡшанымы был костюмчиктар? Я тоже да, сам думаю, Да-да-да, да. Пока другой цвет. Только да, не женский цвет, можно носить. Вот ҡыҙыҡ булыр ине һеҙгә һин розовый, һин голубой кейеп йөрөһәң. Вообще M&M's, ҡыҙыҡ. да? M&M's. Вот эти шнурки, видите, они прям идеально подходят. Вот подобрать эти шнурки было очень долго и муторно. И уж когда замок таран Замок, тоже. да? Да, и А почему, в чем проблема-то была? не было. А. В наличии не было. Именно здесь, в России, не было в наличии. Прикиньте, оказывается, проблема, дуҫтар, табырға замок табырға. Ну, именно в цвет, в цвет, Да, чтобы и прям, ошондай видите, он бына ровный цвет. бауҙар табырға. Представляете, мы Да. какие вот нюансы есть, дуҫтар. Да. И вот кое-как нашли, егеттәр. Опоздали, конечно, мы с этими костюмами на месяц, дуҫтар. Рибану Прикиньте. не нашли, поэтому, видите, из-за этого... Да? Вот именно у... Блин. Нет, именно такой розового оттенка рибана не было, к Не сожалению. было, да? У черного есть, у этого Блин. есть, у розового не было. Вот мы за ним очень много искали. А долго чё, у искали, голубого же подобрали. тоже нет? Ну, тоже не нашли. А у черных У есть черного мы. есть, да, такая. Бына вот ҡара, хорошая. дуҫтар, күпме костюмдар кигәндәр. Хәҙер ҡәйнәгә яраһа ҡәйнәгә подарок, әсәйгә подарок, и Фәрүзәнигә подарок. Давай ҡәйнәне, әсәйҙе розовый, голубой итеп кейендереп ҡайтарып барайыҡ. Розовый оҡшаймы? Юҡмы? Вот у черного, видите, вот когда Рибана, конечно, красивее, не спорю. Да. Она Рибан была ну прям цвет в цвет тапманы. Он сильно Блин. отличался, нам подшили образцы, и мы поняли, что лучше так, потому Да. что по-другому будет очень некрасиво. Эх, блин, Потому что, жалко. К сожалению, да, к сожалению. Жалко, конечно. Пойдет кейеп ҡарағыҙ, да, тут побольше. Это тогда сығып тороғоҙ, мамалар, Да, давай. кейен Вот кейен здесь, вот ҡарағанда. здесь эмки, короче. Ага, эмки. А, эмки бит ҡәйнәмдәргә ярамай, XL-калар алып килдеңме? Вот проблема в чем? В чем опять проблема? Меня кискелек вчера только написали. Һин весь бар тинең. Нет, вы мне вчера вечером очень поздно же написали, то что Элька характер. Я сегодня с утра попытался на склад попасть, но у нас сегодня склад был закрыт. Блин, Вот ты это, чё, это. минең ҡәйнәгә ярамай ҙа һуң? Мои модели сейчас вам покажут мои новые костюмы, которые мы приготовили на холодное лето и на осень и на зиму. Вот, дуҫтар, вот это модель Файруза по имени, модель Фарида по имени. Сейчас померят мои костюмчики. Вы самые первые мерите Фарзене. Фарзене розовый кейеп алды бит әле. Азамат, а что зеленого нет, что ли? Зеленый тектерәк тигән һуң. Нет, мы же вот эти четыре определили, самые такие нормальные цвета. Мы же вот эти четыре определили. Нормально, нормально. А Мына. Зеленый серый, непопулярный, черный. зеленый непопулярный. Фәрүзәне күлмәктең тышынан ҡалай тип кейеп ятаһың. Уф, Алла. Һиңә килешә розовый Фәрүзәне. M&M's ҡарағыҙ әле. Две сестрички. Ҡара. Береһе голубой, береһе розовый. Матурмы? Эйе, прикольненько. Конечно, теге ладно. Нимәкәй? Нормально. Әйт, әйт. Ә, просто теге майлайыраҡ, оҙонораҡ түгел икән тием дә. Нимә оҙонораҡ? Эй, шулай йәмһеҙ була әсе. Кеҫәһе Әле һәйбәт. Улай неудобно була бит. Вообще удобно. Бына Ана әсәй. һуҙыла, бына оказывается растягиваться итә. Бына бит нигә. Хлопок. Вообще һәйбәт бына. Бына, бына. Ана, бына, бына. Бына. Если вы там на шпагат сядете, я не Хәҙер әсәй шөһөргә шпагатҡа ултырып күрһәтә. Фәрзәнә, һиңә нисек? Тәнгә һәйбәт, хлопок. Вообще, ныҡ качество һәйбәт. Вообще комфорт. Сделано в России. Нежный розовый Бу ҡыҙҙы алаһың. Нежно-голубой, как небо. Я это еще без лифчика кейгән, дуҫтар. Если мин с лифчиком кейһәм, вообще будет шикардосно Мне смотреть. кажется, вам розовый больше пойдет. Вот меня почему тоже розовый кажется. Вот, Розовый и, лакей Кстати, вот длина, вот молодцы вообще, мин, 1,70 м, вот как раз длина. Үҙгәртергә була аны ҡырҡырға була. Отличная длина. Мне как раз, допустим, длина. Длина Надо и сесть, запасом конечно. сделать, чтоб Сейчас подкоротить сядете и можно такой... было. Нет, был ведь һуҙыла, был Да, ведь был һуҙыла шундай ҙа ул. Ул бына ошо материал велюр, он растягивается и обратно собирается. Он не такой материал, который растянулся и остался в таком положении. Нет, велюр — это очень хороший, качественный, практичный материал. Он, если даже растянулся, если даже его вот оденете, полненькая девушка оденет, он растянется, обратно он этот, не останется в таком положении, он обратно свою форму возьмет. Вот и если даже в стиральной машинке стирать, при любых температурах он никогда не садится. Он не теряет абсолютно свою форму, дуҫтар, и не теряет свой цвет. Да, вот даже әсәй белә, потому что в тот раз мы когда спрашивали у мамы совет насчет велюра, она сказала, вот одевают уже несколько лет, вот 10 лет бер велюровый костюм. 15 лет уже. 15 лет. Он не выцвел, не сел, форму не потерял. Какой он был первоначальный вид, да, такой и остался. Поэтому это самый практичный материал, дуҫтар. И посмотрите, какой цвет нежный. Очень нежный И приятный на ощупь. Да, тәнгә ныҡ приятный. Тәнгә. Вот Тәнгә на какой маме, на маме новый цвет такой, графитовый цвет на маме. Смотрите, Вот замки, такой. вот это, да. Вот, кстати, әсәйгә килешә бына төҫ? Вот я говорю, что вот этот килешә. Әй, мин Азамат сразу әйтте, теге ваҡытта графитовый цвет. Вот я так и говорил. Мне Да. лучше графитовый, әсәй. Ай-яй. Ты в нем не потеешь, во-первых. Вообще, это потому что стопроцентная такой натуральная ткань, да, в нем никогда не потеешь. Это не синтетика. И в нем, кстати, не мерзнешь. Он такой очень приятный телу, офигительно приятное тело. Вы если один раз велюр оденете, походите, вы поймете, что это действительно офигительная вещь. А Велюровый теперь костюм. самое главное, Слушай, лимитированная это коллекция. минола. Их очень мало, меня шапай, да. Да? Это будет Вот это лимитированная коллекция. И этого не будет много. Ты такой Почему? рекламу сделал. Потому что Ты такой, я тоже куплю. Миңә Да. Я тебе тут такой. А не, это Вы- может, могут Кызым мужчины и такой женщины. рекламу сделал. Я тоже куплю женские волосы, пусть будет. Кому на женский кан курял вообще, да. Э, Спокойно ходите. Вот Наив тоже сказал, что он себе один заберет. Да. Такой мне как раз цвет нравится. Зәки ағайҙа тоже ошондай точно алайыҡ та ҙур Family размер, look әсәй. будет, да, да. Family look икәүҙә бер эш кейенеп йөрөһөгөҙ. Ярай. Әйҙә. Син аны мин Розовый кейеп ҡара. Ай, розовый. Мин думала, Зәки Мин ағай алдым. розовый. Я тоже так подумал, Зәки розовый. Я молодой был, буду Ҡара, Азамат, һин Зәки ағай Всё, ошоно я- самый я большой привезу. размер Юҡ, алып килһәң. юҡ, кәрәк. Почему? Нимәшә? Почему? Знаете, какой он хороший? Бөгөн генә салбарҙы мин 2000-гә салбар алдым. Мин Мы-то вам, мы же вам дарим. Һуң да һуң. Алла. Кәрәк, кәрәк. Бүләк итәм ти, кәрәк. Дают, бери, Зәки. Ну, я розовая пантера. Һин миңә инәң ашадың, элек миңә ашайҙың. Хәҙер бөтә минән. Элек Зәки ҡыҙы тине, хәҙер Ай, Фәриҙә инә ҡыҙы. Фәриҙә ҡыҙы. Зәки ағай, ниндәй төҫ лучше, розовыймы или голубоймы? Я за розовый, Миш. Да? Я тоже. Да? Ну, Розовый бисә. Бу вообще Розовый һин бисә. бында молодым, сән Әйе. пацанка. Мин үҙемде күрмәйем Пацанка, шул. пацанка, пацанка. Розовыймы, голубоймы? Әйме. Икәү килешә. Ярай, мин розовыйын да, голубойын да кейә бирермен. Ҡыҙым, Ау. һинең менән беҙгә бөтә нәрсә килешә. Беҙ үҙебеҙ матур бит. Әйе, матур кешегә весь килешә, дуҫтар. Бына йыртыҡ һинең трусигың бар бит, шул да килешә. Әйе, даже йыртыҡ трусик та миңә килешә. Мин шул велюровый костюмды хәҙер уже 15 йыл кейәм. Аптырап һәр баҡсаға эш эшләгәндә кейәм. Балам. Иҫкермәй, төҫө лә үҙгәрмәй. Балам үҙе иҫкереп бөттө. Ну, ни курткаһы иҫкермәне. Һаман өр-яңы кеүек, да? Өр-яңы кеүек. Шул куртканы күрҙем дә ҡыуанып әйтәм, ҡаршыға йәш бит тип тағы. Вот, дуҫтар, ишеттегеҙме? Һеҙҙең үҙегеҙ иҫкереп бөтәгеҙ. Но бындай велюровый костюмдарығыҙ никогда иҫкермәйәсәк. Так что приобретайте вот такие Балалар, велюровые балалар. костюмчики Вот, от БД, Миләүшә, дуҫтар. Миләүшә миңә бирмәйем. Нимәшкә? Уже Бармай. Мин күп ашаным бит. Нигә ҡарап, штативҡа ҡарап. Штативҡа ҡарап күп ашам. Күрһендәр әле минең ашағанды, күп ашап ташлағанды. Эшем дә белмәйем ашарға ултырам. Штативҡа ҡарап килеп тороп күп ашам. Ана, кәйенән күп һөйләй башлай. Нормаль ашарһың тип. Костюмдарығыҙ йылы тәнегеҙҙә туҙһын. Рәхмәт, уңыштар. Рәхмәт, уңыштар. Рекламировать итегеҙ. Был Миләүшәнең костюмы. Алығыҙ тип. Ҙур бүләктәр алып ҡайтабыҙ. Рәхмәт, ҡыҙым. Иҫән, һау. Ага. Скоро еще ана коллаген, Ага, ҡыҙ, ярай. витаминдар, еще тоже уларҙа весь, короче, бүләк итеп. Ярай, һау булығыҙ, ай булығыҙ. Йылы тәндәрегеҙ ҙә туҙһын, мин һау кейергә яҙһын. Юҡ ҡына ҡатынға ҡулын бирмәне. Смотрите на мою это новую кофточку. Это не кофточка, это фуфайка. Вот, смотрите, я ее взяла ниҙә, в Мак. Вот и Зарала. Вот такая прикольненькая, смотрите. Еңдәрен ҡарағыҙ, ниндәй орнамент, цветочки. Но он, короче, застегивается только вот на одну застежку. Тут тоже цветочки. Такой тепленький вообще. Посмотрите, внутри такой. Эсендә не то синтепон, не то что, ну какой-то утеплитель, короче говоря. Этот, ну, очень легкий, да, и этот теплый. Хотела рассказать про Азалию, с какими трудностями она столкнулась. Она же этот, по английскому преподает. И 10 детей набрала. Некоторые дети, оказываются, недисциплинированные и не слушаются ее. И вот она из-за этого переживает, не знает, как поступить, советуется со своим педагогом. Она, конечно, педагог ей очень хорошие советы дает, что надо заинтересовать ребенка, где-то пошутить, где-то быть построже, короче, кнут и пряник. Ну вот, не знаю, справится Азалия с этой задачей или нет. Я говорю, вот видишь, говорю, как тяжело педагогам на самом деле. А они же работают с огромным количеством детей. А тут она, получается, индивидуально с каждым работает. А ты сначала расскажи, как ты получила красный аттестат. Эй, маҡтанайым әле, маҡтанайым әле. Ну, в смысле? Что нужно для того, чтобы этот, получить красный аттестат и к нему подарок Apple Watch? Ну, во-первых, иметь крутых родителей. Крутых родителей. Вот, это все наше воспитание. Которые А даже сама- не знали, что получают красный. Да, кстати, мы не знали, действительно. Лоханулись, конечно. Нужно закончить год желательно на четверке, пятерке, чтобы у тебя, получается... Вообще, как идут оценки в аттестат? Мы сдаем четыре экзамена. Два обязательных, русский, математика, и два по выбору. Я сдавала английский, обществознание. Допустим, у меня за год вышла четверка по обществознанию. Ну вот просто допустим. А за экзамен у меня вышло пять. У меня эта оценка, вот это вот пять, идет в аттестат. Азалияға һөйләргә генә бир, дуҫтар. Она любого заговорит, вообще Она до что- смерти она заговорит. что, просто говорит, просто надо сдать экзамен на 5. Офигеть, экзамен на 5 сложнее всего. Просто надо экзамен сдать на 5, вот и получите красный аттестат. А теперь скажи, зачем в подарок ты попросила Apple Watch? Для чего они вообще? Во-первых, это круто. Да? Во-вторых, да, это модно. В-третьих, ну, я тоже хочу быть на спортике, поэтому я хочу себе Apple Watch. Но это удобно. А что на спортике, что они делают-то? Шаги измеряют. Они правильно замеряют шаги, очень точно замеряют шаги, да. Потом датчик активности есть, там, когда если долго сидишь, они пишут «встань, проходить, пройдись». Ну, реально классная вещь. Нифига себе. Часы, будильник, калькулятор, уведомления, все. Ну, то же самое ваш iPhone, только часы. Это мини-iPhone на руках. Прикиньте, если даже долго, оказывается, сидишь, он дает сигнал и говорит: встань, задницу свою подними, у тебя с пульсом проблема, давление подскочило, тебе пора ходить. Поэтому Азалии нужны, оказывается, Apple Watch. Ну, мы всегда стараемся мотивировать ребенка, чтобы она хорошо училась, подарками из Kingstar. Потому что тут, дуҫтар, самая оригинальная, приоригинальная техника. И самое главное, здесь постоянно проходят мега крутые акции и скидки. Короче, очень выгодно брать всю технику Apple в Kingstar. Но вообще все эти гаджеты я просила для учебы, потому что это очень удобно. Во-первых, чем мне очень нравится именно, допустим, MacBook Air, потому что он такой удобный, легкий, его можно везде с собой взять. То есть, ну, нет такого, что, допустим, мне нужно, там, я не знаю, отдельную сумку для него брать, он вообще какой-то тяжелый, а так я его быстро зарядила, взяла с собой, и там все удобно, как бы и презентации делать, и учиться, и даже вот свои уроки, я же сейчас, ну, репетиторством занимаюсь, я все эти свои уроки провожу именно как раз-таки на своем MacBook, я их создаю именно там, потому что это удобнее всего использовать. А iPad мне очень нравится тем, что там очень удобно писать конспекты. Очень многие люди, когда поступают в университет, берут iPad, чтобы писать конспекты там, потому что это очень удобно. То есть они не пишут в тетрадке, они берут iPad и пишут там конспект. Сейчас будет распаковка. Давайте начинаем, дуҫтар, Apple Watch. Бисмилла әйттеңме? Нет, давай обратно. Apple Watch SE 44 миллиметра, цвет Starlight, бежевые. Отличные, классные для здоровья, для фитнеса, для будильник, часы, калькулятор, уведомления. Позвонить можно, кстати, по видеосвязи. Ну, вообще, если, например, за рулем, можно ответить на звонок, разговаривать по ним. Давай распаковывай. Давай Я уже распаковывай. устал В говорить. приколе же есть, типа, а у вас есть зарядка на iPhone? Нет, у меня есть только зарядка на мой новый 15 Pro Max на 512 гигабайтов. Там вот такой-то титанового оттенка. Сейчас описываюсь от счастья. И потом самое главное, чтобы ты хорошо училась. Если С будешь... них, кстати, можно списывать. Точно. Я забыл. У вас, вот, короче, дуҫтар, представляете, мы даже списывать, бына Азалия это спокойно ЕГЭ, ОГЭ, МГ, там что хотите сдавать, вы приобретайте такие часы. Их нельзя будет принести, но вообще в галерее можно закинуть фотографию, шпаргалку и смотреть их во время урока, экзамена. Но на ЕГЭ, ОГЭ списывать нельзя, нам нужно хорошо учиться. Нельзя, хорошо учитесь лучше. Да, На как Азалия. экзамене, ну, допустим, на ОГЭ, ЕГЭ именно вот такие шпаргалки не пропустят. Только бумажные можно с собой таскать. На ОГЭ только вот. У нас брали, типа, девочки шпаргалки, нормально как бы все. Ну все, пошли, давай часы распаковывай, у меня голос уже охрип. Азалия, короче, выбрала вот такой вот цвет дуҫтар ремешка, но цвет ремешка можно выбрать любой, кстати. Какие цвета есть-то? Любые. Все, поняла. Где колесико, вот эта штучка Ага. наверх, а это вниз. Вот так. Да, забыл. Ага, все. Опа. Солидно, да? Какая красота. Давай поближе. Вот так еще. Вот так. Иҫәнмеһегеҙ, iPhone булмағас Миләүшәне дә ҡарай алмайым. Килдем Кингсторға телефон Вот, алырға. дуҫтар, представляете, моя подписчицамды осраттым. Ул, Шаран оказывается, районынан. Шаран районынан килеп еткән. Потому что минең стористарҙы, оказывается, ҡарай алмай. Шуның арҡаһында килгән iPhone алырға. В смысле, они был телефон менән нимә эшләп ҡарап Да, торалар? алыштырам, получше хочу. Чтоб четче было. Ага. Улай бирһә. Оцениваем. Ага. А, вы что, сдаете? Да. В трейдинг? Да. И сколько в трейдинг? Знаю, сейчас посмотрим. Сейчас Да? оцениваем. Это вот А, этот, вообще что ли? состояние, да, 13 Хороший На же. 256 гигабайт. В смысле, алдаҡсылар? А что, 13 Еще, еще покруче посмотрим. Еще алдаған була, стористар ҡарай алмайым ти. Вот, и спрашивает меня, промокод есть? Блин, Азамат, давай промокод сделайте сразу. Минең подписчика. По блату, по блату, по блату выпросили промокод. Потому что кеше Шаран районынан килеп еткән. Шаран районына ҡайнар сәләм. Домохозяйка. Не башкирская домохозяйка, а просто домохозяйка. И вам будет скидка 20%. Можно 20? До 20%. Нельзя? Давай 20. Ну, можно будет на некоторые товары 20%, да. Да? Да. Вот, дуҫтар, прикиньте, бына, если осратмаһам подписчицаны Шаран районынан, миңә бы скидка даже бирмәҫтәр. Так что, ҡәҙерле дуҫтар, бөтөн подписчиктарға до 20, а ҡайһы бер техникаға 20% скидка буласаҡ на всю технику в магазине Кекстар. По промокоду Домохозяйка. Запомните, ссылку оставила по всем вопросам. Обращайтесь. Чем занимаетесь Шаран районында? Я занимаюсь китайским массажем, биоэнергетическим. Вы были же на этой процедуре, помните, перчатками? Когда я у вас не была? Не у нас, вы были А, у... а. Помните, грыжа, блядь? Блин, это хороший массаж. Очень. Это Да. аппараты для дома. Да. Офигительный массаж. Да, Это аппараты. Вот этим занимаемся. Да? Это китайская традиционная медицина. Ага, Шаран ведь алыҫ, блин. Где Да. поджигают, что ли? Нет, одевают перчатки, перчатки, там током, серебряные током. нити, А, и нифига. током по телу По работают. всему телу, короче, током бьет. И знаешь, офигительный массаж. Восстанавливает все клетки. Да, организма. омолаживает, кстати, он. Такая довольная Азалюшка. Пожалуйста, буду. Я очень люблю. Самое главное, хорошо учись. Для тебя ничего не жалко, если будешь хорошо учиться. Какой юғалтып ҡуйма инде. Вот я купила гречичный хлеб. И такое ощущение, гречка не пахнет, пахнет пшеничным хлебом. Вкусно так. Обзор покупок. Пока едем, дуҫтар, я вам сделаю обзор. Я купила себе трусы. Бордовые. Даже таксисту Рамиль ағайға понравилось, что я купила трусы. Он довольно смеется. Бордового цвета. Потом купила себе бзз, лифчик. Потому что мне все теперь маленькое стало. Большую. А сейчас будет обзор покупок от Азалюшки. Короче, Она, как всегда, в Золотом яблоке тусовалась. Ее любимый магазинчик. Я накупила в Золотом яблоке. Это мой любимый магазин, вообще самый лучший. Я, когда открыла Золотое яблоко у нас в планете, я радовалась больше всех. Дарлинг. Это очень популярные маски. У них розовенькие такие самые популярные. Но я, ой, извини. Но я решила взять эти, потому что капельки мне понравились, увлажняющие для лица. Также я взяла термальную воду. Термальная вода? Это что Да. такое? Термальная вода — это увлажняющая такая водичка, которую, ну, типа, вместо тоника, тонера можно использовать. Вот. А, типа, допустим, Это ты, для чего? ну вот, допустим, ты умылась, да? Для лица? Ну, не для пяток, блин, для лица, конечно. Не, ну может, для волос термальная вода. Ты, короче, такая умылась, да? Потом открываешь там, пшикаешь просто на лицо, Ага. и он как бы придает свежести, и лицо увлажняет. Да я попшикаю. И чё? О, обычный һыу һиптергән һымаҡ инде. Обычный һыу һиптергәндә дә лицо освежаться итеп китә инде. Так при чем тут освежение? Это увлажнение кожи. А, Обычная вода, она не увлажняет твое лицо. а, да? Ну, конечно. Это на косметику даже надо, можно һиптерергә. Я не знаю. Антиперспирант при умеренном потоотделении для ног. Потому что, Дезодорант для ног? Конечно, Для чего дезодорант для ног? Между прочим, многие не знают о том, что, между прочим, за ногами тоже нужно ухаживать, тоже нужно соблюдать гигиену, то есть мыть свои ноги не просто споласкивать, а мылом их промывать каждый вечер, чтобы не образовался грибок, и использовать антиперспирант. Знаете, бывает такое, когда вот кто-то снимает обувь, и ты чувствуешь вот этот вот неприятный запах. О, я знаю, особенно когда мужики снимают обувь, это вообще капец. И это не только для этого, чтобы ноги не воняли, да, думаешь, ой, у меня не сильно воняют. Постепенно твоя обувь начинает вонять, если ты, ну, типа, у тебя ноги потеют, все это впитывается, у тебя начинает вонять обувь. Естественно, чтобы такого не было, нужен антиперспирант для ног. Рамиль ағай, вы знали, что есть дезодорант для ног? Знаю. Да. Да? Вы тоже пользуетесь, что ли? Да. Мин беренсегә ишетәм, а тут даже таксист ағай Рамиль ағай даже знал, что есть дезодорант для ног. И сухой шампунь. У меня такой есть большой, но это маленькая версия для того, чтобы таскать с собой. Сухой шампунь помогает, да? Да. Я никогда в жизни не пользовалась сухим шампунем. Ватные палочки. Это еще не все. Вот такой карандаш у меня от Фен Сабо для губ. В 0,1 оттенке. Ой, любишь ты косметику покупать, да? Это очень популярная, короче, праймер, сыворотка, так скажем. Здесь она подойдет моей коже. Это для чего? Ну, сыворотка праймер — это под макияж, чтобы макияж? макияж красиво ложился. Сначала мажешь его на лицо, как крем, а потом макияж наносишь, да? Да. Это чтобы макияж красиво смотрелся, дольше держался и так далее. Кстати, дуҫтар, смотрите, Азалия на свою зарплату купила, вот, смотрите, колечко серебряное. Это первое ее украшение. Скребок для языка. У нас же, вот даже, ағай көлә, что ты купила скребок для языка. Между прочим, за языком тоже нужно следить и не Как пользоваться. за ногами. Да. Вообще, Следите за своим языком. Скребок для чистки Как языка. только бысраҡ һүҙҙәр хотите говорить, какие-нибудь не, какашки говорить, сразу же скребок алығыҙ ҙа телегеҙҙе ҡыра башлағыҙ. Тогда не захочется вам говорить всякие какашки. Да? Между прочим, 90% запаха изо рта вызывает налет на языке. Свой язык нужно чистить. Да, особенно когда вы хотите написать под моими сторисами какой-нибудь негатив. Рекомендую моим хейтерам приобрести скребок. Далее я взяла вот такой вот крем для рук. От Это что? Мини. Ну, крем для рук. Ага. Гиалуроновая кислота. Ну, хочу попробовать, тоже прикольно выглядит. Вот. Вообще этот бренд очень показался мне дешевым. Это меня очень сильно насторожило, что все так дешево стоит. Но я подумала, типа, а почему бы не попробовать? Надеюсь, моя кожа после этого не умрет. Вот. На этом все. Все? Да. Спасибо за внимание.